Sur le bord de Douarnenez, tralalaleno, tralalo, flottant sur le bord de Douarnenez, tralalaleno, tralalo. Entends-tu crier le chant des sardinières? Elles chantent mais ce n'est plus une prière, elles se sont mises en grève hier. Entends-tu crier le chant des sardinières? Elles chantent mais ce n'est plus une prière, elles se sont mises en grève hier. Flottant sur le bord de Douarnenez, tralalaleno, tralalo, flottant sur le bord de Douarnenez, tralalaleno, tralalo. 80% deus ar goulennoù bod a vez nac'het diouzh an deiz. Muioc'h-mui a dud a oa lojet 'barzh kreizennoù digemer ar goulennerien bod, CADA e galleg, a rank kuitaat o ranndioù. Ar pezh a zo c'hoarvezet e Kemperle da familh Milena, a orin deus Georgia. On est arrivé en 2013 à Quimperlé. On est resté 2 ans au CADA, oui. Et 2015 novembre, on a quitté le CADA. Remis les clés. Oui, on a donné le clé au CADA et CADA, on a laissé dehors avec trois enfants. Quel âge il avait, Sébastien? 6 mois? Sébastien, il était 6 mois, oui. C'est 24 novembre. N'eo ket posubl leuskel e kreiz ar goañv ur familh war ar straed e Kemperle, quoi. Pas amañ, quoi. Hag ar mennozh oa deuet gant Françoise Clos, a oa d'ar mare-se prezidantez Emmaüs, hag a oa ret e vefe reiñ pep hini 5 euro. Mod-se e vefe ur ranndi evit kant evit unan, da lâret eo kant den o paeañ 5 euro bep miz hag e rafe un ti evit ur familh. Se oa ar raktres kentañ. Ha neuze buan kenañ e oa bet kavet diskoulmoù evit ar familh, da gentañ 'barzh ur gîte rural, Annick, ar plac'h kentañ, war e intrudu dezhi, ba, ar gîte zo dieub, ni zo e kreiz ar goañv, neuze digemer a ran ar familh. On est resté chez Annick 3 mois à Redéné. Après, ça fait 2 ans qu'on habite ici. Mon mari, ça fait un an comme il travaille chez Bigard. Il a droit de travailler. Et moi, pas encore. Parce que j'ai pas carte de séjour. J'ai juste un récépissé provisoire. Da gentañ oe mont da welet an aotrou maer ha goulenn gantañ daoust hag-eñ vefe un ti pe ur ranndi bennak deus ur c'humun evit digemer ur familh d'an nebeutañ. Un ti bras zo bet kinniget deomp, met labourioù oe d'or. Plomourien neus graet ur labour digredus e-pad non pas eurvezhioù mais devezhioù memes hein, ya, evit Tu ne deus ket kontet eurvezhioù. Non, c'est evit digoust evit ur gevredigezh, ur sapre prof. Dre la soñj, hein, stad ur gegin penn kentañ, vraiment, ya. Chic. Qui aurait dit qu'en novembre 2014, l'accueil d'une famille à la rue en période hivernale, soutenue par un groupe de citoyens, dont la Ligue des droits de l'homme, verrait la création de l'association Cent pour un toit le 14 juillet 2015, un vrai symbole. Qui aurait dit que depuis cette date, nous en serions à ce jour à 13 familles accueillies et accompagnées, réparties sur l'ensemble du pays de Quimperlé, grâce aux bénévoles, aux nombreux collectifs, à la solidarité de particuliers, mais surtout grâce à vous, mesdames et messieurs, les maires de l'intercommunalité. Le rejet de l'autre ne nous protégera de rien. Face à ce qui n'est pas digne, avec vous, le collectif, indignons-nous collectivement et de manière concrète. Bravo donc à 100 pour un toit pour cette solidarité, solidarité sans condition. Tu puises où ton inspiration? C'est tout simplement la musique traditionnelle de mon pays, l'Arménie. Bah, chez nous en Bretagne, les instruments traditionnels, c'est plus la cornemuse, la bombarde, tout ça. Et on danse en se tenant par les petits doigts.